Atu hasa'e kapasidade juís sira, Sentru Formasaun Jurídiku no Judisiáriu planu hela iha tinan ida-ne'e atu fó formasaun komplementár ba juís sira. Presiza duni formasaun komplementár ba atór judisiál sira, prinsipál ba iha juís sira, mós prokuradores, no defensores públikus sira, inklui mós também advogadus privadus sira mós presiza duni kursu komplementares ba sira, komplementár sira, para kapasita sira-nia koñesimentu, sira-nia abilidade atu bele ezerse sira-nia knaar hanesan autór judisiál iha justisa nian. Sentru formasaun iha tinan ida-ne'e iha planu ba kursu komplementár sira. Maibé ida-ne'e depende ba iha Konsellu Majistratura Judisiál, Konsellu Majistratura Ministériu Públiku, no mós Konsellu Superiór ba iha Defensór Públiku sira. Ami, ida-ne'e sentru iha formadores disponíveis ba atu ba formasaun. Agora, kona-ba área ou matéria sira ne'ebé maka espesífiku, presiza atu fó formasaun ba sira, entaun husi entidade sira-ne'e, Konsellu Superiór sira-ne'e, mak sei identifika matéria sira ne'ebé maka importante, esensiál atu kapasita rekursus umanus iha setór justisa nian. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.